Pakai begini, Bang. Sembarangan amat, Bang. Ya, Bang. Lah bocah bos sangit begini tuh lawan kita, Bang. Banyak perawan sini pada kita gendong. Ngomong bocah, Bang, bocah jengkol. Kita suruh ngomong bocah kayak gini. Apa lu takut sama dia? Berani kita, Bang, berani tong sama gua. Gua keramasin lu. Kita bang lawan nih, Lawan dah. Iya, lawan kita. Nah, iya, kesal lagi di pisang emangnya. Bang, paling enak makan gula Jawa, makan pedas sambil meringis. Bang, lu di sini mengorbankan nyawa. Jatuh dari sepeda aja masih nangis. Ya, amat kita kalau ngomong. Bang, pucuk tromol pakai uliran, jalan-jalan cium di sepeda. Bang, lu kalau ngomong pakai pikiran, ya kata begini sini nih. Lagi kuning kali, Bang. Amat dong, kecil. Capung mediawan, jangan kata ini asung-asung. Bang, nenek-nenek kalau sakit suka. Masih ada lagi, Bang, yang modal. Bang, kayaknya kita nggak mampu nih, Bang. Kenapa lu kayak gini? Kita nggak mampu. Karena kita nggak mampu ke orang miskin, Bang. Kenapa? Kita jember, Bang, lihat muka kita. Ya. Iya, Bang, ya, Bang. Wih, kuat. Bang, jago pos keren tekor cekin gini lu. Bang, jangan-jangan kepada orang itu memberi apa, Bang? Bukan itu bukan karena cacingan, Bang. Tapi di hati belum makan. Akhirnya dulu ke pasar Kuitang. Kalau jago abang mana cacingan, mending abang taruh di bawah di dalam hutan. Bang, kalau ngomong jangan sembarangan. Bang, naik kereta jalannya lurus.